Kerlin, sa olid nüüd ühe päeva siin tipukülas. Just, täpselt. Esimest korda elus. Esimest korda elus. Mis mulje seal ühe päevaga tipukülas on jäänud? Esimene mulje, mis on see, et inimesed on hästi toredad. Ma natuke kartsin seda, sellepärast, et ma ei ole väga selline, kes nüüd läheb kohe võõrast inimestega suhtlema. Aga hästi sõbralikud, hästi toredad, armastavad oma küla, tahavad, et siin kõik läheks paremini. Nii et ei, väga positiivne. Ja tipu küla inimestest, mis mulje on jäänud? Tipu küla inimestest on ka väga soe mulje jäänud. Nad on hästi meid vastu võtnud siin, hästi pikalt rääkinud meiega. Ja siuke on sellised nagu indu täis, et nad tahaks midagi väga teha, kui keegi tuleks ja ütleks, mida peaks tegema. Aga milline nagu mulje või arvamus sul on jäänud sellest kohalike elanike ja turistide omavahelisest suhtest? Põhimõtteliselt turistide vastu nad ei ole. Aga nende kõigil, kes läbi joon, oli see, et ütlesid, et las nad tulevad siia, kõik on väga kena ja tore, ainult, et nad peaksid oma prügi kaasa võtma. Et see oli nagu kõige sellisem kriitilisem koht, et muidu oleks väga tore, aga ikka alati pead nemad nagu turistide järgi koristama. Et, et isenest turistide vastu neid ei ole midagi. Aitüma! Ja aitäh!